Seb puas txaus siab rau lawm tus heev no, seb puas txaus siab mov rau lawm. Hnub no muab lub tsheb no los rub tsob ntoo tom no na. Hnub no tsheb zib laib na. Tsob ntawm no na, muab tau xaim kaj no rub los mus na. Cog tsob txoob no ntev xyoo lawm tab sis muaj ib co kwv tij lawv tsis pom zoo hais tias muab ntov li no ces thiaj li tuaj muab ntov na. Vim ob tsob txoob no xwb thiaj li hais lus tsis sib haum na. Tab sis mas txawm li cas los xij peem, sawv daws muab ntov kom phwj tom ntej no kom txhob muaj teeb meem rau tej vaj tej tsev no los yog txhob muaj fais fab xov xwb na. Ob tsob txoob no siab kawg nkaus na, thaj tsam li 20 mev los yog 15 16 ntawd na. Cog tau ntau ntau xyoo lawm ces thiaj li yuav muab nws ntov tawm kom nyob thaj tsam no nws thiaj li pov phais rau sawv daws thiab. Ces hnub no peb txiav txim siab muab ntov tawm na. Qhov no ib pliag saum toj no sawv daws saib na, saib peb muab ntov vau li cas na. Xuas lub tsheb 131 no rub na. Vim muaj cov tsev no, lub tsev no lawv los taab thaum xyoo 2017 los 18 ntawd, ces tsam no ob tsob txoob no siab dhau lawm ces thiaj li yuav muab lub ntov tawm, tab sis mas tsob txoob no yog peb cov kwv tij Hmoob Thoj li na. Ces yeej yog sib hais ntau ntau zaus los lawm ces hnub no thiaj txiav txim siab tias yog li ntawd, tseem nyob rau qhov twg los yuav muaj kev phom sij rau sawv daws ces thiaj li txiav txim siab tias muab ob tsob txoob no ntov na. Ob tsob txoob no loj tas zog na, sawv daws saib na. Loj npaum no na. Ib pliag peb ntov rau nej sawv daws saib saib yog zoo cas na. Sawv daws soj qab saib ib pliag saum toj no. Cov no na tuaj saib ntov txoob na, coob kawg nkaus li na. Muab thaij tso rau nej sawv daws tau saib, vim hnub no sawv daws tau hais tias muab ntov no ces cov no sawv daws tuaj nyob saib, ob tsob txoob loj heev lawm. Ces sawv daws tuaj saib na, cov chim los chim kawg nkaus li, tab sis mas txawm li cas los yuav raws li cov txiv neej sawv daws hais, peb sawv daws nyob thoob zej khoom zos ces peb yuav tau sib hlub thiab qhov twg li tsis tau ces peb yuav tsum muab txiav kom tag na. Nkawd ob lub tsev no los nyob ze kawg na, ze yuav tso los ze yav pem no na. Ces thiaj li yuav muab ntov los sab tom no na. Nyuaj kawg nkaus, cov ntawm no kuj tsis pub ntov kom tsoo txob txiv maj moob no li thiab. Ces thiaj li yuav tau muab lub tsheb lem rov qab los rau pem no lawm na. Vim rau qhov tias tsob txiv maj moob ntawm no los nws muaj nws ib tug tswv thiab no ces tsis pub kom raug li. Ces kawg nkaus peb Hmoob nyob ua ke yeej tsis txawj sib hais li ces ib leeg ib los ces thiaj li muaj kev sib cav sib ceg. Ces tsam no yuav tau muab lub tsheb tshem rov qab sab pem tsob qaum txiv maj coom pem no na. Muab tshem rau pem toj no. Npaj ntov lawm na. Cov me nyuam sawv daws txav kom deb na. Tsob txoob no siab kawg li lawm na. Ntshai tsam los txog lub tsev no, sawv daws saib na. Coj nej mus kom ze. Ntov kiag lawm na. Tim tsob ntoo no xwb sawv daws thiaj li sib tu siab tag ces hnub no muab sawv daws muab ntov tawm pov tseg na, sawv daws saib na. Txoob laus kawg li lawm, loj heev li na. Saib zoo na. tuaj sab tod es nws nyom. Hlais kom tu nrho. Tom no hlais kom tu nrho. Hlais hauv ko lawm, loj koj nyom sab hauv tom koj pab loj. Tseem muaj ntsis los rau sab nram no tsawv tab sis mas. Yuav vau no na, tsheb rub. Vau lawm na. Kuj tsis deb heev thiab. ໂຊກດີເນາະ ບໍ່ຕາມໝາກຈອງນີ້. Loj kawg kiag li lawm vau lawm. Cab tib tuaj li lawm. Npeeg na, me yaus mas nyiam tsis nyiam li na. Ua luag muaj nab na yog na. Puas lawv yam dab kiv lawv mas dawb mus ni. Ua kev laub dawb. Vau ib co lawm na, nyob rau lub zos Xam Nyej Noom Pes na, xeev Xiav Khuam na. Sawv daws saib na. Nim no peb muab ntov vau kiag lawm, tsob no yog tsob me zog na, tsob loj na. Tij nkaus duav, tsis thiab. Coj pub npua lawm mas no na. Ntov tau loj loj lawm coj pub npua, laus tas tas zoo tag hneev no ces yawg. Ncig yog nciab lawm. Lawv noj lawm, tsam no cov me nyuam Hmoob cov fab no noj. Cov fab no coj mus noj, hais tias qab qab zib no ces lawv tuaj sib tw nraud na. Sawv daws tuaj nyob saib yog vim ob tsob ntoo no xwb. Ob tsob ntoo no loj heev thaj tsam li tsob no ntshe yuav muaj li 4 toj nyob hauv na. Loj kawg nkaus li na. Tsob no na, tsob tus naj muab no na, lawv tsis pub kom raug li no ces yuav tau zam. Muab zam zam ces ntov kuj vau rau sab pem no lawm. Rau sab pem no lawm ces txog ntua xav tias raug tsob tus maj coom no tab sis tsis raug. Sij hawm tsob txoob no tau ob xyoos peb xyoos lawm ces tus tswv tsis pub ntov, cov sab nraud kom muab ntov lawm ces thiaj li muab ua ua ces txiav txim siab los muab ntov lawm vim rau qhov tias sib hais txog rau hauv kev cov taab lawm tib si na. Hais txog rau hauv npab ces thiaj li tias o yog li ntawd ces nyuaj nyuaj thiab lam hais lus ces thiaj li txiav txim siab muab ntov hnub no na. Cov no yog cov kwv tij sawv daws tuaj saib kev sib tham hnub no los yog kev tuaj ntov tsob toob hnub no na. Peb ua neeg nyob ces yeej tsis pom qab yuav hais li cas li thiab. Thaum ib tug kaum li no lawm tus tod kaum li tod ces thiaj li zoo li no na, sawv daws saib na. Sib tw los nyob kom ze roob tau nkaus xwb yog cas. Txiav txij nkaus daim tawv mos zog pem toj no. Cia yav laus zog nrad tau ua ub ua no. Leej twg muaj kev na, leej twg muaj kev. Muab ntoo los ntsia rau. Ntsia ob tog. Muab ntoo los ntsia pua kiag hauv rau, rau qhov muaj cov ntsis ntoo ne. Muaj ntsis cov ntsis xyoob. Ntsia khov heev. Yog ua lawm. Thab mus xya thiab no yog lawv muab phua daim tawv no phua tuaj mus tod laj qab, rau xya xyoo ces lwj tag no. Yog muab av mas lwj tiag lauj. Tab sis puab teem av li teem ntuj no, ntuj tshav xwb khov tshaj. Tsis laib ces nam rau nram hav xwb mog. Txiav kiag koj hauv mog. Nab mas lais lawm. Li na no koj tsis mus no cov yog zoo li dab tsi es qhov no tshuav ntau qhov no tshuav me, cov nws tes no pem tsev yuav cas lawm. Pas tas tsob zoo tej yam zog los kiag nram no kuv twb qw yog tas thiab. Laus tas tas dub nciab. Peb daim cov taws.